Parte akadémiku husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e husu profisionál saúde iha Hospital Nasionál Guido Valadares atu akompaña estajiáriu sira bainhira atende pasiente sira. Akadémiku UNTL, Vítor Soares ba Timor Post, kuarta-feira ne'e, iha Kampus Mera, Caicoli, Dili. Nia parte mós rekomenda ba lideransa Hospital Nasionál Guido Valadares presiza toma atensaun ba estajiáriu sira kuandu fó atendimentu ba pasiente sira. Labele husik sira mesak, labele fó konfiansa ba estajiáriu sira atende pasiente sira ho mesak. Dala barak deputadu sira ko'alia, mas akademikamente ita ko'alia dadus. Agora, ita hotu hanoin, hanoin buat di'ak. Maibé buat la di'ak mosu mai ne'e, ita fó sala sira. Ema hotu hanoin moris. Ema hotu sidadaun ida kuandu nia hetan moras iha nia uma ka iha nia to'os, nia moras ne'e la hatene, mas ema ida be haree nia moras ne'e hakarak di'ak ka salva, entaun Timor-Leste hatene dehan ospitál maka dalan ikus liu atu bá rezolve. Agora, se ema família sira lori tiha moras ba ospitál mate, ne'e problema. Problema ba família, problema ida-ne'e. Entaun, sentidu katak, ema bele foti konkluzaun katak profisionál saúde sira la iha kapasidade. Kapasidade ida profisionál, atendimentu, ida fali ai-moruk, fasilidade. Durante ne'e, ita preokupa katak ai-moruk, iha fasilidade, iha. Agora, ida fali mós ita-nia destinu, destinu ema la kaer. Destinu Maromak kaer. Prontu, buat sira-ne'e hotu maka ita haree akontese, ora ita akademikamente ita la fó sala ba sira iha Guido Valadares. Se sira mak hatene an de'it, katak sira profisionál ka lae. Tanba la'ós foin harii ka lae. Se ita fó hanoin ne'e só ospitál ne'e foin harii, foin loke, ne'e buat katak agora ospitál ne'e eziste tinan 26. Klaru, sira profisionál. Agora, karik akadémiku haree katak keta ema sira foin servisu karik. Se ema ida ne'ebé maka tantu nia enfermeiru de'it, maibé nia servisu tinan 20, nia esperiénsia. Nia esperiénsia barak, oinsá nia atende moras ida be grave, nia bele moris fali, moras ne'e agora. Ita-nia alin sira ka ou funsionáriu ne'ebé mak foin prátika, ne'e presiza atensaun. Por ezemplu, ita akompaña barak kan, estudante finalista sira husi UNPAZ, husi ICS, husi UNTL, mós ba prátika ne'ebá. Entaun, labele husi sira mesak, tenke akompaña ho profisionál sira, tanba sira seidauk iha esperiénsia, oinsá tau soru, fó ai-moruk, tanba dosis ai-moruk ne'e ne'e, ó fó liu, hanesan tua, ó hemu liu, ó lanu. Ó hemu normál, ó baibain de'it, ka lae. Ha'u fó ezemplu, ida krisis mesak mós tama iha ha'u-nia oan, moras, ban, tau soru ne'e. Kemudian estudante sira mós refusar no outro, ne'ebé, mai tau soru, ha'u mós la dun atensaun. Tau soru ha'u-nia oan nia liman, depois ha'u-nia estudante ida, ema ke mana, oh, mana ke, nia mai vizita, nia hola biskuit mai haree ha'u-nia oan, maka nia hasai bele ha'u-nia oan nia liman ne'e bobo. Derrepente de'it, depois seidauk to'o ka 20 menit ne'e, nia mestre be, mestre nia oan liman bobo ne'e, nia mak fó bolu lalais fali, bolu lalais fali, médiku sira mai, hasai fali, tanba tuu sala. Perigozu uitoan, ne'e, ema nia vida ne'e perigozu uitoan. Ita lori kareta, motór, maka ita matan dukur uitoan, ita falla kedas. Entaun, bainhira kuandu ema moras ida tama iha ospitál, ne'e presiza atendimentu. Ida fali mós tenke troka ba funsionáriu sira-ne'e, nia labele be kleur liu ka lae. Tanba ema ida atu atende ema moras, nia tenke fresh, nia tenke saudavel para nia fó atendimentu di'ak. Mas se funsionáriu se ita-boot kalan to'o loron maka derrepente moras ida bá, ita-boot atu atende moras ka, ita-boot sente kole ka lae. Entaun ida-ne'e mós hodi kona jestaun. Entaun, oras 2, oras 2, karik tuir ami mai, ami UNTL, ami ida hanorin oras 2. Entaun, entaun mós funsionáriu sira-ne'e oras 2 troka malu, oras 2 nia atende pasiente, depois oras 2 nia tenke relax, fila ba uma, haree nia oan, depois nia fila fali servisu para bele atendimentu ne'e di'ak. Mas se nia full time iha ne'ebá durante loron tomak ka semana, automatikamente implika mós nia atendimentu la, nia profisionál maibé nia haluha tiha buat balu, ou nia kole ikus mai aplika ba ema nia moris. Entaun, ne'e jestaun. Ne'ebé, jestaun. Profesór haree mós rekomenda para ha'u-nia jestaun nian ba atendimentu liuliu ba estajiáriu ou ema segura profisionál. Ya, ya. Ya, ne'ebé ne'e, atendimentu tanba aprende teoria ne'e la seidauk fundamentu. Entaun, kolega sira aprende saúde, tantu UNTL, tantu UNTL privadu sira. Ne'e foin aprende teoria kona-ba oinsá atu bele atende ema moras sira. Em termos teoria husi profesór sira, mas tenke hatudu husi prátika. Prátika entaun sira bá direta iha ospitál sira. Entaun, sira hospitál sira tenke kuidadu ne'e prátika labele mesak, labele fó konfiansa ba prátika mesak. Estudante ne'e prátika, akompaña ho profesór, ho saúde sira profisionál ne'e ida rua, ho nune'e, bainhira sira tanba sira aprende tuir prátika seidauk. Entaun, bele falla ne'e, ne'ebé ha'u hanoin jere ne'e, estudante prátika tenke akompaña, aprende ho enfermeiru sira, doutór sira, entaun, durante tinan barak ona, bele atendimentu di'ak. Entaun, tanba se ha'u estudante prátika ida maka ha'u fó ai-moruk sala, tanba seidauk esperiénsia, automatikamente implika ba pasiente. Agora pasiente la'ós preokupa fali ema prátika, para pasiente preokupa kona-ba Guido Valadares, kala se Guido Valadares nia atendimentu oinsá, tanba estudante la prátika, nia prátika iha Guido Valadares. Entaun, ne'e presiza jere. Agora, ida fali mak ha'u dehan katak jere funsionáriu sira saúde ne'e tenke jere ho di'ak, ohin ha'u dehan katak sira profisionál, mas kestaun karik servisu kleur. Ne'e bele oras rua, depois troka tiha nia bá fali oras rua para nia mós iha, apa, enerjia para servisu di'ak, tanba ohin ha'u dehan se ita-boot servisu dadeer to'o loron, kontinua moras mai, ita-boot preokupadu. Ne'ebé ha'u hanoin oras rua troka, oras rua troka, oras rua troka para fó mós tempu ba profisionál saúde sira para deskansa tiha lai, depois entaun fali para nia bele fó atendimentu ne'e ho oin bele hamnasa, nia enerjia mós iha, mas se nia servisu loron tomak maka nia fó atendimentu ba nia mós iha família, iha feen, iha oan, iha la'en, entaun preokupa mós ba sira-ne'e, ikus mai ho telefone ne'ebé maka nia simu kona-ba ne'e, ikus mai nia bele fó atendimentu falla ba nia pasiente sira. Obrigadu. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.